Mohúm hain ní lemhrúarm héanagal haar leir anús tásúlam go me post ach tá an lína tanní sóge bhar sé ní soccer stoi posta all so gom hain comparisonta ní lemhrúarm. Tá globrúla le acha rud 5 níon so do ag hafa sús gomáile dólar leir so fesan go brúmóra. Dachar an ísóg mar níl an aige acu le galthar leir agus freisin níl an postang an ísóg man bhfuil an cáileachta acu sná tanine sin si bhuiit. Ceapan go bhfuil brúiste gur daine óige go choir galthar leir tá sé gceist gomsa goil go Canada nó an Austrálnáitir bit éigent nuair atá méid creaitnéide freisin sa. Tá breán ach dom hén gopásanta ceapan má dhéan tú a ggóin íireacht dúag tú post ach is tócha bhhailm dul leir just chun taiste léanamh.